Hello, hello, damkim hia, damkim hia? Tuni na thu pawlkhat, tuni update pawlkhat hong bawl nuam ing ei. Na share sak vo maw, hehpihna tawh. Tua pen thukin mahmah le a thupi mahmah ding ei, a diakdiakin a Tulsa omte a dingin a thupi mahmah dingin a ka lamet khat le tua ciah lo thei lo hi in a, tulaitak thuthang le US sungah a lauhuai mahmah, a diakdiakin a US hih I-44 tawh a tawna khuapi a omte a dingin a kidophuai thu pawlkhat zong kigengen kha ngei in cin. Ahi zong zani lianin a ka nupa un a ka vakna uh pan a ka thumuh uh pawlkhat hong gen nuam ing maw. Tua pen gen nuam ih manin a na share sak un la. Tuni a nih veina live denin a Evangelist, Zomi Evangelist Fellowship tua live in a tun a nih veina hi to dingin a, na share sak vo maw, hehpihna tawh na share sak vo. Tua pen dihtakin a kizel le ut hang ei community sungah maw. Ina tua pen limtakin a community sungah kithei mahmah le kingatute awareness khat suak ve maw tua pen. In ei mi sung bangah a diakdiakin a tua pen kithupi ngaihsut khol lo ci ding maw, ai kei le pianga zong lamen khol lo i tam bel thei lo in a, sensitive a kikoih khol lo, thupi a kithupi lak khol lo dan hi le kilawm sa ing. Zani pen ka vakna uh pan a thupiang khat maw, tom khat tong gen nuam ing ei. Na share sak ziahziah lai ua guai. Ina. Bangci, bangci. Ina. Nong share sak nading uh hong thum nuam ing ei. Comment a te zong a dawk setset din koih ni maw. Tua ciangin a, Na share ziahziah vo maw. In Tulsa sunga omte a dingin a, thupi diak dingin a ngaihsun ka hih manin tua pen live hong bawl tangtang suak ing ei. In na share sak un la, tua na share khit ban vuah hih pen thupi mahmah le a lo thei lo a, awareness i bawl ding zong thupi mahmah ding a ngaihsun in. Counseling te khawng in a gen zel uh mite, hih psychology lam ahi zong, hih counseling lam a tomtom, hih physical ahi lo, hih koi ahi, mental lam tawh kisai zong a tomtom te khawng, counseling tomtom te nong gen theih zel uh. Innkuan sung ahi zongin tuate community sunga a lo thei lo a poimawh mahmah a gen zel te uh khat lakah khat zong hi na. Hih i omna US gam pen US gam ahih zah khat in a mi kizuak ci ni na, hih a mi kangpau zong gawt lo, lo luatluat thadah lel in maw. In mi kizuak ci na hih naupang kigu cih khawng pen lang mahmah in, zani pen ka mit vom mu kha ngiat in a, tua pen Pasian in hong hehpihna hanga i mi naupang khat a ki-save kha suak ei maw, zani bangin tua pen, tua thu hong gen nuam. Bang hang hiam cih leh tua mivom pan pen ei mi naupang, a mivom tawh kibang lo lo mah, amah ei ciang a ta naupang pen a pom pong hanga pen ama ta dinga pen kibang lo lo mah, amah ei cianga. Kei zong ka muhte en pah lian. Tuate ka mawtaw khawlsak in a, a kuih ding lai pen khawlsak in ka et pah tite leng kisuang in a, a bawl a topsak dan a i cia melh ding dan khat ang kithawi in nui veivai in a. Tuate kei zong en cik gige in a, tuate an license plate ciamteh in tua pen a mawtaw bel palik ah report bawl in. In tua ciang i phot in a, ahi hang zani bang mu kha lian kei leng tua naupang bel a pam pek ah, a nu le pate, ei mi pawlkhat tawh na kiho in a, tua pen amah setbing neu khat tawh a tai ziau in kum 3 kim khawng pante maw tua naupang nopa. kum 3 kim khawng pan cin ah, tua pen a mivom pan ah bawlung neu khat tawh cin ah zol in na kimawlpih in a tawp takte pom in ah i ci a paipih sawm ding lian a mawtaw kongkhak bang khat in hong khol in ah. Tua pen a paipih ding lian pen Pasian in hong tuak khasak citciat ahi ve, zani Tulsa maw ka vakna panin ah zing sung hi ei tua pen. In tua vai pen limtaka gen nuam ka hih cianga na share un la tuate tampi takin a et ding deih i hih manin ah na share ziahziah un cih hong gen nuam phapha ing ei maw. In hih pen i gen kei leh hong piang nai lo bek hi in ah, ei sungah zong piang ding, mi nam sungah, mi ni khat a pen Tulsa sungah pen naupang mang pen nih le thum ta om den. Nu le pan a muh nawh vet loh a mang suak khon khat om. Hih pen kilau phawnna hi lo in ah, a piang thei thu ahih manin ah, tua pen awareness i bawl ding a kisam mahmah khat in ah mu ka hih manin ah tua hanga ken live hong khah suak ing ei maw. Tua ciang pawlkhat in ah hih bang khawng gen kul kei ahi zong a tuamtuam ci zong om kha in cin ahi zongin ah, kidop theih nadingte a kidop ding dan a kihilh ding pen kei bang lunggulh ka hih manin ah tua pen hong gen ing. Thei lua hang ci nai lo in ah, bang ci a kideihsakna hangin ah gen i hih manin ah, zani ka tuak khak lianin ka lawmnu tawh nunga lungdam kohna teng, bang cianga Pasian tungah lungdam koh pawi bawlna sungah beel neng khawng kawm tawmte zong van kawm gas thuk teng khawng zong a tuamtuamte pia vak ci nei hi lawmnu tawh, tuate a neu pen pa naupang sangpi tawh ko thum vak in ah tua ka vakna uh pana inn lam ciah man ta, tua le ciah ding a inn lam kiciah ding a inn lam zuan pen lam khat pana i ciah kuihna om in tua kuihna pam deuh ah naupang, ei mi naupang kum 3 kim khawng pen setbing neu khat tawh ciah tai in ah kum 3 kum 4 gual khawng tam maw. Tua le mivomte khat in ah a mawtaw pen na pak in ah ama a mawtaw pen tua foreigner nam, foreigner nam a lui mahmahte 97, 98 model hi in ah tua pen a san khat hi in ah a license number bel, tua pen a license number bel safety a zah in ah hong gen kei ning in ah tua pen ahi hang police report bawl khin in ah tua pen naupang neu khat pen bawlung tawh, tua ciang hih a tuamtuam tawh na zol in ah tua a zolna pana tua naupang zong pen zol zo pian tai ve. A zolna pana zo pian tai in ah tua a zawh pen pom in ah i ciah len ding a paipih ding a kithawi lian pen ko lam i ciah kuih lian in ah ka kuih ciangah tua mivom in ei mi naupang khat pom kei cih pen kikaih lo lo mahmah e siang gen le. Ka cihte hih minam deidan a thu gen hi et keng in ah ama ta ding tawh kilawm lo lo a papi khat ci in ah ka lungsim ah bang hiam khat matengka lian khat Kha Siangtho in hong hilh in te maw. Hih pen man lo hi ci khat hong kilo lian a i ciah kei zong ei cin limtaka en pah lawmnu kiangah a license number ciamteh nei ci pah in ah, tua license number ciamteh tuate kong muh ciah tua pa pen kisuan sita kisuang in nui veivai pong. Nui in a nuih kawm a tua naupang a letsa pen ciah khah in ah tua a khah kawm a i ciah a mawtaw kongkhak khak in tua mawtaw tawh nawh taka tai in a tung bang pen harsak tai lo in a kongkhup kit te deih taka tai in a mualkhup ding bang a i ciah deih taka mawtaw khuzen a tai hi mai. Tua dan ka muh ciang hei sai cin tua le a pa mah ka pai pheu le a nu le a nu i le bang cia tanaute pawlkhat na kiho in ah tua kiho ciangah a nu kiangah gen kai ve, hih naupang pen na ta maw cin ka dot le he hi mah ci. Aw mawk peuhmah. Den in ah mivomte khat in pom in ah kong muh takte khah kik ka cih leh a lai a nu zong lau kik kei. Ka lai, ka lai sai hih mawk pen gen loh theih loh hi ei, ei mi sungah pen hih pen ka gen kei le piang ken ci ei ci-in ah zani zong live ding ci-in ah ei zong live lo a koih. A hang tu zingsang ka thawh takte thu ngen in tuate den a live stream teng tawh om in ah tua teng tawh i ciah ngaihsunsun in ah live khah ning e, hih pen gen leng hoih zaw in ci ei ci khat ka lungsim ah om ahih manin ah hong gen ing. In ah a diakdiak in ah hih Tulsa bang pen I-44 in phiat lian a i khuasung laizang ah I-44 hi in, I-44 i cih pen hih i Tulsa panin ah full tank of gas tawh deihtakin tai le uh pen khawl kul lo a 24 hours sunga Canada bel zen kei in ah hih 24 hours sunga gamgi tung ahi ve, hih Mexico gamgi khawng ahi zong. Tua ciang pawlkhat bangin le 24 hours sunga Florida lam khawng tuikulh khawng in ah tembaw sunga pai ziau in ah tembaw khualzinte dan a hih ziau in a nuai a mi kiguang cih khawng. Hih lukungku mu a tuamtuam a zangten bel hih migu damten bel a tuamtuam amau i line tuam tek tawh a zat uh nam tuamtuam om in cin. Ahi zongin ah thukante i genna pawl bang ahi leh a tamzaw in pen hih gamgi ahi zong a tuamtuam khualzinte khawng in mawtaw nuai a sel ci ahi zong. Amau siam lo mahmah ta hi ciah naupang a mang limlim pen kimu kik tawm mahmah. Tua hi ciangah i nu le pa, ei nu le pa kuamah tekin ah tate pen i mitmuhna kikal sung bekah kimawl le zong tua i mitmuh zawh ciang ding bekah pen i khah ding tua pen kei bang thupi ngaungau ding hi cih pen gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah hih pen na share tangtang unla. I mi naupangte ahi zong kuakua uliante ahi zongin Zomi khat a mawk manthan ding pen phal lo hi hang, Topa zong phal lo dingin nang le kei zong kiphal lo hi hang. Tua ahih manin ah i naupangte man lo theih nadingin ah ei nu le pa kuaman tekin ah a vak uh a kimawl uhte zong a om le zong ei tawh pen i mit tawh i muh batnate ah vaksak kimawlsak in ah tua dan in ah awareness kipia in ah tua ciang limtakin ah ngaihsun kik leng ut ing. Bang hang hiam cih leh khatveite en pen a piang lo ding dan khat kingaihsun hi uh hiam, i omna gam pen a piangpiang ahi ve, en i tuak khak nai loh man a piang lo dan a ngaihsun hi hang in ah. Tuak kha nai lo i cianga piang kente tua zah liang cih dan khat a kingaihsun. Ahi a piang nu le pate a tuak khate dinmun a kingaihsun leng i ta khat a vakvak lai khat, i ta kum 2 kum 3 gual a bangci a buai, bangci a busy mahmah ci ne, a cidam mahmah khat, a kimawlmawl khat, inn sung khat ah nu pa ang ci ciauciau naupang khat pen tehmawh lo a tua khat hong om lo ziau ding, a tunna banna kithei lo, palikten a kan zawh loh hon khat kan zo lo ei ve taktak a. Hih zah a siam uh hang pen a langkhat a te hong siam uh ei cianga kan zo lo ei ve, kan sawm uh a. Naupang mang a tamzaw pen kimu kik nawn lo cih pen a kan zo lo hi phial in, kansak ung ei cin kan in ah a tawpna teh Pasian thupha pia in ah, Pasian hang in ah, Pasian hehpihna tawh a muh kik liailiai uh khat le nih bel om tei maw a man khit teh. Ahi zongin a tamzaw a mangte pen kimu kik nawn lo ahih manin ah a man loh theihtheih nadingin nu le pa in ah tavuan mawhpuak nei hi hang cih pen gen pha nuam hi hang. Tua ahih manin ah zani ka thutuak bel kei bang ka lungsim ah hong kilo kei, zan a bang pen live khah pah ding ka hiam cin ahi hang thu ngen phot in ah lungngai phot in tua khat piang thei mawk ding ahih manin ah, i Tulsa diakdiak bang I-44 a highway tawh kizom mawk ahih ciang a maw. Tua pen kidawm ni cih, kidop cih ciangin ah hih pen kilau phawng kei in tua dan piang kha ding hi ci a kilau phawnna hi lo ahih manin ah i kimawl kawm i naupangte zong a kuakua i paina tuate park khawng i pai le zong tua ciang activity khatpeuh i neihte zong tuate i biakinn khawng ah zong naupangte pen inn a khat le uliante in ah limtaka i pawlpi ciat ah, under bangci radar sungah i mit tawh a kisukkhakna ciangah a kimawl kimawl in tua ciangah kician takah i om ding. I veng i pam in pen hong encik mahmah in ah hihte in pen a tate uh khah zau pian voi cin om ve aw cih khat pen amau pen a lungsim khat vuah pen hong thei pian hi ding hi cih khat ka lungsim ah hong kilo lo e. Tua ahih ciangah hih zang kinopneh pian in ah hih pen i community sungah i gengen kei leh hih community sungah pen hih dan khawng pen i gen zel kei leh i lungnuam hi. Then en pen i gam lei dana i itna mi khempeuh nei in bangci a hih mi khempeuh ki-it ding tua dana mi gu vava om sam kei van le na khawng bek kigu in dei cih leh tun a van le na bek hi lo a mi nangawn a kigu hi na. Tua pen themkhat awareness kipia suak hangin maw. In tua pen lau pah nading bel hi kei ahi zongin ah, kuakua kidawm in ah tua dan in ah hi leng hoih mahmah ding hi cih. Tua ciang hih US gam sung pen Pu Trump kah zawh bang pen hih migilo lam a tuamtuam tun, gang member pawlkhat bang pen international a migilo hon mahmah pawlkhat pen amau nidangin a state tuamtuam ah a lehtattat uh in ah. Tulaitak bang a suk deuhna Tennessee, Nashville bang hi leh, Nashville bang ah zong amau state laka tua bangci a min zong i pulak ciang amau migilo group ahih manin ah migilote i a min tuamtuamte bang a siattat deuh tua sungah pen Tennessee, Nashville bang zong kihel in ah, tua bang zong tun tua Pu Trump te a bawl toh mute ICE group te bangin zong operation a bawlna uh a tamzaw pen tua migilote in naktat deuhna munte hi in ah Oklahoma bang hih Tulsa ahi zong Oklahoma State zong a sawt lo a pen kipan ding uh bang hang hiam cih leh, hih I-44 line tawh a kizom hi in ah tuate pen amau hih migilote in ah tua lam a tuamtuam amau pen human trafficking ahi zong tuate drug cartel ahi zong hih tua ciangin ah, mihau khat le khat kilem lo in ah mihau khat in khat pen a suknop ciangah tua pen a vanzat dingah pen amau a group a group a kikhen in ah palikte pawlkhat bangin pen a vai om kei nak le tua nangawn pen amau a deal ngam mel lo ve ve taktak a ci leng amau pen migilo group pen khauh pai ci taka khauh pai in ah tua a kikhen zih ciah amau pen siam ci taka siam gilo dan ding kisin bangci gu thei ding bangci hi ding ci pen amau a kisin sitset hi in ah ei bangci hih ning niang khat tawh pen hong piang mel lo ding tua te ei lampang pan zong pilvang ding tua ciangin ah, i muh bangbang a ngeina bang lo khat om le pen palik pen i sap ngam hamtang ding. Bangci i pau i theih kei le ong tua pen kua khatkhat pen mek hamtang ding kua khatkhat mek ding in ah, a tawpna i theih kei le help ci mai ding. Ngeina lo dan khat maw, tua dan a tanzia ngeina lo tuate ei mi sung ahi lo i theih ngei lo khat khawng in hong om leh tua pen limtakin ah hoih mahmah ding, kidop ding, tua pen sep ngam ding, report piak ngam ding pen thupi mahmah ding hi cih teng khawng zong gen kawm ni. Tua ciang zani mah thupiang pawlkhat awareness piak kawm in a mite. Pawlkhat in ah motor accident khawng i tuak ciang a pen palikten ei pen bang cih ding cih dan khat a ngaihsun hiam thei lo. Palikten pen ei pen hong ko ding bang ci a hong bawlsia ding hi tuan lo napi in ah, en pen palikte pen lau bawl pian in ah, sap hun ding a zong sam ngam mel lo, tua ciangin ah bangci ko na ding mun a zong kiko ngam mel lo in ah, diakdiak US bang a pen palikte pen kihtak ding hi lo, lawm bang a nei ding in ah hong dinpih ding, tua dan a i muh ding, tua ciangin ah i mawtaw khempeuh ah hih webcam ahi zong camera nam tuamtuam bang pen a mai ahi zong a nung ahi zong record i koih thei dan koih leng pakhat, khatvei ciang ei mi pawlkhat pen ka huh ngei, ka tuak khak ngei pawlkhat pen a thu a man gige in ah, ahi hang a pau thei vet lo ahi ciang a palikte a tun ciang a amau a pau theih ding a gei a om lo ahi ciang a, a gei a pau siam khat pen deihtak a pau mang in ah, tua dan tua dan nang hih hi ci in ah, a tawpnate nial thei lo la pau thei kik lo ahi ciang a tua pai gen pen a man dan a om in, tua dan pawlkhat om thei ahi ciang a i mawtawte bang pen webcam, 50 60 webcam recording a pa zong om lel in tuate bang zong that in ah accident khawng a tuamtuam om leh nial theih nading ei lam pang pan a proof record pen i neih ding zong pawlkhat kisam ding. Khatvei ka huh ngei khat bang pen bang hiam cih leh pau thei lo in ah, ahi hang a amah loh lam pen ama i khat in a nung pan a i ciah tai to in ah, i ciah pelh ding dan a om in a tawpnate ah pang zut to in, tua pen nauci man a taihkhia hi in ah, tua pen a nung a tai pan a a taih to hi napi in, hih pan a saih man lo in ah ang line tua dan hi ci in ah palik pia mawk ahi ciang a tua pen a genna tungtawn bang hi leh, tua pa genna hi leh, amah pen a saih man lo pi a la a, a lawm pan a a het kha dan a hi in ah, ahi hang a a nung pan a amah pen a pelkhia a kuih to a hi in ah, ahi hang a record khat zong a proof ding om lo ahi ciang a ama lang pan tua khat hong om zel cih dan hi in ah maw, tua pen record limtakin ah i neih theih ding pen thupi mahmah dingin lamen hi hang ei. In tua lo, bangteng bangteng khawng gen lai ding hiam cih leh, in maih pen tua sangsang zaw lai leh hoih nawn ken cia cih dan hi. Kiza setset in lamen ing maw, in ah ahi zongin ah khat veivei ciang i device tungtawn zong i khan cin ah, pawlkhat tawh man om thei in, kei phone pan ka ngaih teh bel puak setset ahi teh. Ngai ni maw, nin khat veivei ciang tua dan khawng nong gen uh ciang. In tua i gente pen thei ta hang tua ci lua cihna hi lo in ah tuak khak thu tungtawn a deihsakna tawh i gen ahih manin ah, deihdan a bat kei leh zong kitelsiam ding maw. Hih pen warning piakna le tuate kihawmthawhna le kineu muhna lam hi lo in ah kidop huai mahmah cih a gen nuam hi zaw ngei maw. Ina kei a pan kiza i teh kiza mahmah vo, ken zong ka phone pan a ka on hi na maw, ong telsiam un la, pawlkhat na aw kiza lo ci zel hangin. Ina tua insurance vai, motor recording khawng neih ding ahi zong tua ciang, a tuamtuam, na gen masak teng lap lo. Ok, ka gen masak teng ong repeat ning ina tomin maw. Zani ka vakna vua, banga le ei minau bang khat a tomin a mivomte khat ina bawlung neu khat na zol ina na guk sawm. Tua na guk sung a tomin ci zo leng a mawtaw kongkhak zong hong khin in ah, zing sungah ka vakna uh pan a nitak lam nai 4 le lang nai 5 kuam, nai 5 sat khin in te maw. Tua ka tuak khak uh thu in ah tua pen lawmnu tawh ki en in ah, ei, hi mawk peuhmah ci in ah, tua le ki en kawm a, limtak a a license plate na ciamteh uh ci in ah, a ngei bang sa lo kei ve, a om dan khat, amah pen mi vom in ah, a pum pen ei mi pen cih theih lian ahih ciang ka lungsim khat ah ei pen a ngei bang kei cin, ka sungah Kha Siangtho in zong theisak hi. In ah tua pen limtak a en pah in ah, tua le ka et leh amah zong kisuang in ah, hong nui veivai pong in lang hopih lo in ah, tua naupang pen khah kik in ah, okay, okay, cih dan khat ahih ciang paisak in, tua le a mawtaw tawh themthem pai in ah, ka muh tawp a tun den te mawtaw deih tak a thakhat thu a tai veva in ah, a laisai cia den ciang a nute pai phei in ah, hih na tau maw ka ci, hei mah ci, ka laisai den mi vomte khat in pom khin a mawtaw paipih ding a kithawi lian, a kongkhak zong hong khin uh, ka muh, hong muh ciang themkhat kinei in ah khah kik hi ven ka cih leh a nu zong lungkham kik kei in ah, tua pen hi maw ka gen masak pen. Tua hi ciang koikoi ah a diakdiak in ah hih Tulsa, Oklahoma pen I-44 tawh phiat lian in ah i khualai zang a pai mawk ahih manin ah, highway pi in ah I-44 i cih pen US gambup bek tham lo a, gamgi dong a tung setset hi in ah, Mexico tawh gamgi dong. Tua ciangin ah hih migilo pawl in a zat mahmah uh khat hi in, tua pen limtakin ah kikephuai ding hi cih, ei mi sungah nu le pate in ah naupangte, khuathei nai phalote i kimawlpih leh zong i mit hi muh batnate kimawlpih leng hoih mahmah ding cih leh, mundang a omte zong tua dan in ah om thei veve leh, tua ciang Tennessee, Nashville khawng ahi zong state tuamtuam pen tu laitak Pu Trump te hei Republican ci ding hiam, Pu Trump administration hong kah zawh pen migilote zong a lau kawmkawm mah in ah, a tatzan uh pen laihto semsem, gilo semsem uh ci ding hi. Tua hi ciang amau zong a khuan a giu pen bei semsem deite cin ah, a neih sunsun uh a hun uh pen zang semsem. Tua ciang ka uh mawh zong hi pian in teh, ei mi i hek zia pen i kim i piang a te migilote bangin hong ze-et zo pen kum bang tan hem khat pai khin a um kai ve. Hih mite pen tua dan hi vaw cih khat pen i zia i tong pen hong tel pianpian ta dan hi leh kilawm sa ing. Tua ahih manin ah nu le pate zong pilvang ni, tuate khat le khat pen i veng kim nai ah, i innte khawng ahi zong khat le khat pen kiveng in, kua lo khat, i theih ngei lo khat om leh tua dan om ve aw, tua dan ahi ve aw ci kihilh ding. Tua ciangin i muh ngei loh pongman lo khat hong om leh pen tua pen report bawl hamtang, tuate kua khat khat pen i sap ngam ding, tuate tua ciangin ah mawtaw i hawlte zong i mawtawte ah webcam ci in ah, hei cam, webcam recording bang, video i hawl kawm in ah memory card khat tawh kem in ah tua pen record zo leng tua hi leh, bang lo khat piang leh zong tua pen ei lampang panin ah i pau siam loh man a mi in i mawh loh napi khawng hong mawhsak nopte pen kitan thei ding hi hang. Khatvei pen tuak ngei in ah ei mite khat pau na thei lo in ah a tuakna mun pan ama mawhna hi lo napi in ah tua a kitaihpih pa pen na siam zaw na pau thei maw, palikte a tun ciang aman a man lopi a man dan a gen takte ei mi pa pen heh lua zong pau thei lo liang, a ling vanvan liang in ah ahi zongin ah a thu in lel mawk ahih manin ah ama mawh loh napi a mawtaw nangawn pen a langate a mawtaw bawl kha bek tham lo in amah nangawn in tua dan om thei cih gen nuam hang. Tua ciang zan a lawmte mawtaw lei in ah ka paipih khat pen tua ka kigen uh ciang a ka theih le bang ciang ka lungsim ah thei diaudiau ka ngaihsun in napi in ah kithei khol lo. Minor damage ci in ah insurance khawng i koh ciang a, bang cia mawtaw bawl ding khawng sum khawng hong zaw uh ciang insurance ten tua dan a zawna hong om leh kei bang no hoih na sak uh leh pawlkhat in pen dealer mai leh siam zaw ci dan khat ahi in ah kei bang kei zat dan hong gen ding in ah nang ngaihsut dan tawh kituak kei leng maisak in la. Kei bang hih Peoria, Tulsa tawh gen in ah Peoria dungah Spanish body siam mahmah lawm khat tawh zong kizom, tua ciang ei mi sungah zong body lam a siam mahmah pawlkhat om in. Hih dan minor damage a tuamtuam frame lam a sukha lo body a frame lam khawng kawi kei a tua dan a airbag khawng ahi zong a tuamtuam a major accident hi a, a thupi lua ahih kei nak leh hih minor body ciangciang pawlkhat pen bangci bawl kik nading pen tua dan a tuamtuam na neih tak ciang bangci a nang i budget nuai a bei ding ahih leh tua pen ei mite ahih kei leh tua dan body shop khat ah nang le nang a na piakte bang bawlsak lecin dealer na bawl nak leh pen na mawtaw a dealer ten record pen na koih lianlian in ah a tawpna ciang na mawtaw bang zuak kik nopna khat, trade in nopna khat nei lecin tua pen na mawtawte a vekpi in ah tua pen recording na om in ah a trade in ding ciang tua pen tua dan laih nei ve maw, tua pat pen tua kilaih ve maw, tua zai ve maw, tua cia ve maw cin a vek a dealer record om teng om in ah, ahi hang a mun dang ah i laih tak ciang ei mite khawng i thuahsak tak ciang tua pen record na om lo, tua nam Cih dan hi na tua pen zong no bang cin ngaihsun tam, kei ngaihsutna tua dante pen pilvang le hang mawtaw bang i thei in kik ciang tam kikhawng deuh ding hi cih khawng zong ka lungsim ah om maw tua lo. Bahututa tuamtuam khawng zong gen nop tampi om in ahi zongin ah, 11 ah vai khat nei kai manin ah hih ciang tawh hong khawl ning in tua ka gen nop pen nu le pate, i tate en cik ni, Pasian zong keppih inteh, en zong en ni. Tuate hih i Tulsa sungah a diakdiakin aging sungah omte pen tua dan za ni tuak kha mawk kai manin ah awareness khat tua dingin ah deihsakna tawh kipia hi hang cih. Tua teng gen ning, Topa'n thupha hong pia hen la, nong etsak uh lungdam, mailam ah live khatte hong thang pia zel un cih hong gen nawn ngei, lungdam ei, Topa thupha.